Em Läwen jeft daut emma wada väl Sachen, waut ons Goodet bedakjen wellen. Daut es wichtich en dien Läwen, pauss dien Läwen soo sea opp, daut daut Schlajchte von aundre Menschen nich vesieekjt daut Goode en dien Läwen uttomoaken. Met aundre Wieed, daut du daut Fia, waut doa bennen brent, nich latst von aul daut Schlajchte, waut doa kjemt, uttopusten. Dan sajcht, wäajens de aundre Menschen soo schlajcht sent, deswäajen woa ekj uk aunfangen schlajcht to sennen. Maunche Menschen von aul äa Goodet gonen soo wiet rauf, daut see aunfangen soo to läwen aus aundre, wäajens aundre soo schlajcht wieren. Wan jemaunt sajcht, wäajens de Prädja schlajcht sent, wäajens de Kolonie schlajcht es, wäajens mien Noba schlajcht es, wäajens mien Partner schlajcht es, wäajens de aundre mie soo väl Schlajchtet aunjedonen haben, es daut onmäajlich, daut ekj kaun wieda funktionieren. Maunche Menschen haben väl Goodet doa bennen, oba dee loten daut eenswann met Klompes äwaschedden, daut dee soo sea sikj opp daut Schlajchte von aundre Menschen konzentrieren, daut see daut Goode nich mea väaholen. Soo, daut opptopaussen es eene groote Oabeit. Emma wada väatokomen un väatokomen un sajen, ekj woa dit Schlajchte nich toloten, daut daut doa bennen blift, sonda mien Goodet woa ekj wieda kjamfen. Woo kaun maun daut doonen? Veleicht sajchst du, daut hieet sikj sea scheen, oba woo kaun maun daut doonen? De Bibel jeft ons doa een Rotschlach en Reema Kapitel 12, Varsch 21: Lot nich too, daut daut Schlajchte daut Beese junt äwawinjen deit, sonda deit daut Beese äwawinjen met däm Gooden. Woo kaun ekj daut doonen? Daut Goode nich bloos aufbremsen, daut Schlajchte, sonda daut to äwawinjen. Un woo? Met Goodet doonen. Wan maun spälen daut Spell, es daut nich bloos biem Football ooda soo waut, nich bloos wachten un veteidjen, daut Arko, daut de aundra nich doa nenn kjemt, sonda aunfangen, doa han seenen, em aundren Arko nenn to scheeten. En mien Läwen es daut nich bloos seenen, daut Krut wajchtomoaken vom Hoff, sonda goodet Graus plaunten, daut daut goode Graus Äwahaunt nemt. Un soo sajcht ons de Bibel, daut met dän Gooden Äwahaunt nämen, daut wie daut Schlajchte met däm Gooden äwawinjen doonen. Waut es en dien Läwen? Sajchst du veleicht, wan ekj wudd een aundren Noba han, wudd mie daut bäta gonen, dan wudd ekj Goodet doonen. Wan ekj een aundren Partner han, de Partner es schult, daut ekj nich mea soo goot sie. Ekj wudd wellen bäta sennen to miene Kjinja, oba ekj kaun nich, wäajens de aundre soo schlajcht sent, wäajens de Kjinja soo schlajcht sent, wäajens de Elren soo schlajcht sent. De Bibel sajcht, horch mol too, lot daut nich too, jeff nich de Erlaubnis. Lot daut nich too, daut daut Beese, daut daut Schlajchte soo groot es, daut daut die äwawinjen deit un daut du doaderch nich mea fähich best, dien Goodet to brucken. Jieda Mensch haft eenen gooden Deel doa bennen, un doa mott wie sennen aktiv, proaktiv, doa han to werkjen, daut daut Goode väakjemt. Woo kaust du daut doonen? Enne Städ die to veteidjen un bloos de gaunze Tiet sajen, jo, lot mie jeit daut soo schlajcht, un de aundre sent soo domm to mie, un dee sellen mol aundasch sennen, un dee sellen mie bäta behaundlen, un enne Städ soo daut to denkjen, nä. Ekj woa daut nich toloten, daut de Menschen soo schlajcht sent, daut daut mie kaput moakt, sonda ekj woa met mien Gooden dän Näakjsten vesieekjen äwawinjen. Aus dee Persoon, waut mie schlajcht behaundelt, ooda to aundre Menschen. Daut eensje, waut et brukt, es, wan de goode Menschen stell sent, dan nemt daut Schlajchte Äwahaunt. En dien Läwen, doo soo väl Goodet, uk trotzdäm, wan aundre Menschen nich soo goot to die sent, dan daut es de Form, wua du Gott ehren kaust en eene Oase, em Noba bie die bilden.